Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yuav coj nej mus saib rau ib tug ntsuag nyuj sib nraus nyob rau lub zos Mees Kauj xeev Npaus Lis Kham Xais na. Kub zoo thiab kub ntev tshaj plaws li na. Yog cov noob nyuj thaum ub nyob rau sab Pham Laib ntawd na, uas yog phooj ywg Ntxoov Nruas Hawj nyob rau lub zos Mees Kauj xeev Npaus Lis Kham Xais na tus nyuj na. Yog leej twg nyiam thiab xav pom tus nyuj kuj hu tau tus xov tooj 03096782122. Nyob rau lub zos Mees Kauj na tus tswv na. Kub zoo, kub plim na tus nyuj ntawm no na. Phaj kub daj rhuv cuag nyuj qus na. Nyuj sib nraus ces tsuas cob xub thiab zoo li no lawm xwb na phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg nyiam no los kuj tuaj noog tau na. Nyob rau lub zos Mees Kauj xeev Npaus Lis Kham Xais na. Tus tswv kuj hais tias sib nraus pem tshav 900 los mus lawm, yeej yog pom raug thiab ua kub ntsais pem plias xwb no na tus ntawm no na. Tseem coj tuaj cais maum nyob rau lub sij hawm tam sim no los yog lub 9 hlis ntuj thaum sij hawm tseem los nag no na. Yog leej twg ho xum cai los yog nyiam no kuj tuaj xyuas tau na phooj ywg sawv daws na. Tus tswv na yog phooj ywg Ntxoov Nruas Hawj, tus xov tooj yog 03096782122, hu tau txhua lub sij hawm na.